Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Intay ibasa ti Salmo 34, bersikulo 8. Dakayo a mismo ti mangtakuat iti kinaimbag ti Apo. Nagasat ti tao nga agkamang kenkuana. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Sadino ti papanam ket rabiin, Julio? Awan ti bibiangmo, Karen. Asawaka laeng. Ania? Rummuarak, uray dimo i-lock ti ridaw. Dimo ibaga a mapanka manen makiinom. Ania koma ti bibiangmo? Ay na, Julio, aywanam koma met ta salun-atmo. Kasano ngay no agsakitka? Adda kadi namnamaem a pangalaam iti pagpaagasmo? Saan a mapasamak dayta. Ken maysa, adda met bayad diay nateng a gastosek no bilang. Ania pay laeng ti pagparikutam? Oh. Gapu ta diak kayat a maisagmakka. Pangngaasim koma ta liklikam ti panaginummo iti arak. Nagadu nga ammom. Rummuarakon. Ti bilinko a, dimo liplipatan. Ay, apay a nakapelleskayo, Karen, Stephanie? Inka makimisa, Tatang. Sika, amangan no kayatmo ti sumurot. Apay koma a sumurotak? Ni, ania ngay ti nakakatkatawa? Apay, patpatienyo ti nakasurat iti Biblia ken dagiti pannursuro dagiti papadi? Maipasiguradoyo kadi nga amin nga isursuroda ket pudno? Ha? Ha? Amangan no. No ania? Ammoyo kadi no apay a nagaramidda iti Biblia? Gapu ta kabutengda ti patay. Dimo ammo dagita, ania, Karen? No awan ti nasayaat nga ibagam, mabalin kadi, Julio, dimo dadaelen ti aldawmi. Domingo ita, diak kayat ti makiapa. Nagadu a saom. Nay, immayka met ditoy balay, Julio. Ania ti masapulmo? Umayak agistambay, Tatang. Inka ket makimisa no awan ti aramidem ita. Saysayangek la ti orasko idiay simbaan. Apay kadi a kastaka, anakko? Saan a pudno nga adda Dios. Nalipatam kadin, amano a tawen a nagsuerteka kadagiti nateng nga immulam? Dimo kadi ammo a ti Dios ti mangbimbendisyon kadagiti natengmo? Ni Tatang met. No saanko nga aywanan a naimbag dagiti immulak a nateng, di saanda a dimmakkel. Dios met nga ibagbagayo dita. Siak ti kanayon a mabambannog idiay garden. Anak, pudno nga adda Dios. Isu ti mangmangted iti pigsam tapno makapagtrabahoka. Ay na, diyo ipapilit ti kayatyo. Lakay, nasingirmo met gayamen ti bayad ti natengtayo. Natengtayo nga? Natengko a. Na, ket mano ngay ti ganansiam? Ay, ket siempre, dakkel. Mangtedka ngarud iti pagtuition ti anakta. Saan a pagtuition daytoy. Ah? Adda napateg a pangusarak. Masapul ni Stephanie ti pagbayadna idiay pagadalan. Naibus metten ti bayad ti insursurko a nateng ta inggatangtayo met iti bagas. Adtoy ti 500. Umana itay ta siguro. Apay a 500 laeng? 20,000 ti nasken a bayadan ti anakta. Di dumawatka iti Dios. Kunak man no kunam nga adda Dios. Apay ngarud a dinaka matulongan? Makapakatawaka met. Adda man saludsodek kadakayo, Nanang. Ania dayta, anakko? Adda met tallo a baboy dita paraangantayo. An-anuan ni Tatang dagidiay? Diak ammo, anakko. Awan met ti nadakdakamat ti amam kaniak. Nagdadakkel a baboy. Sigurado a nangina dagidiay. Inggatangna siguro a diay naglakuanna iti nateng. Partienna kadi dagita? Ay, diak ammo. Awan met ti ammok nga okasion. Awan met ti ag-birthday kadatayo. Ta inton sumaruno pay a bulan ti wedding anniversary-mi. An-anuem dagiti baboy a ginatangmo, Julio? Idatonko dagita iti pimmusay nga inak. Ania? Tapno mangted iti suerte kaniak. Ay na, Julio. Mamatika man wenno saan, ti Dios ti mangbinbendision iti trabahom. Kammalika! Ni Nanang ti mangmangted iti suerte kaniak. Tallo a tawenen ti napalabas, sipud pimmusay ti inam. Dimo koman iramraman iti kalokuam. Dinak man suroan, Karen. Ammok ti ar-aramidek. Panagkunam kadi, ket magustuan ni Nanang dagita nga ar-aramidem? Sigurado a maragsakan ta tallo a baboy ti idatonko. Sigurado a pagtriplienna ti suerte nga itedna kaniak. Ket inton mapasamak dayta, o, di siakton ti kabaknangan ditoy lugartayo. Awan kadi ti aramidenyo inton bigat, Tatang? Apay kadi, Julio, anak? Umaykayo idiay balay. Apay? Agpartiak iti tallo a baboy ta isu ti idatonko iti daydi Nanang. Ania? Ket no nabayagen a natay daydi inam, apay a datonam iti tallo a baboy? Nasken a datonak iti tallo a baboy sakbay a rugiak ti agmula iti nateng ita. Tapno mangted iti suerte daydi Nanang. Maitagtagainepko amin ni Nanang a kanayon kayat. Nakaisem. Ket adda yaw-awatna a kinabaknang kaniak, Tatang. Ammom, Julio, saan a ti inam ti mangmangted iti suerte kenka, no di ket ti Dios a namarsua. Adaytakay manen. Dayta la Dios a kanayon ti ibagbagayo. Awan ti dadduma a pagdayawantayo no di ti Dios laeng, anakko. Dayta koma ti tandaanam. Ay, saan, Tatang. Diak pulos dayawen dayta imahinasion a Dios. Basta ti ammok ket ni Nanang ti mangmangted iti suerte ken pigsak. Awanen ti dadduma. Tatang, ania ti nagsaritaanyo ken ni Manong Julio itay? Makakaunget met a pimmanaw. Ay, datonanna kano iti tallo a baboy daydi nabayagen a pimmusay nga inayo. Ania? Wen, patienna ngamin a daydi inayo ti mangmangted iti suertena nga aggarden. Unayen ni Manong Julio. Masiguradok a no daydi inayo ti pagdamagan, dina magustuan ti kastoy nga ar-aramiden ni manongmo. Wen a, Tatang. Ken sayang laeng ti kuarta ni Manong Julio iti ar-aramidenna. Dayta met ngarud ti kunak. Imbes nga usarenna a pagpatarimaan iti balayda, awanen, ta inggatangna metten iti baboy. Tatang, apay a nakatugawkayo pay laeng dita? Kunak man no mapankayo idiay balay da Manong Julio? Diak kayat ti mapan idiay. Kasano ngay no maupay ni Manong Julio kadakayo? Diak kanunongan ti kasdiay nga ar-aramidenna. No di pay la agbaliw, nakakaasinto inton dumteng ti aldaw, anakko. Ania ngata no itedyo ti Biblia daydi nanang kenkuana? Bareng malawlawagan ti panunotna. Awatenna ngata. Saantay nga ammo, ngem padasenyo latta a, Tatang. Narigat ngamin no siak ti makisarita ken ni Manong Julio. Sigurado a tagidaksenna manen. Adu met dayta awitmo a karne ti baboy, Julio, anakko. Para kadakayo dayta, Tatang. Ta dikay met immay idi kalman. Kua ngamin. Saankayon nga agpalawag, Tatang. Ammok met no apay. Umaykay laeng ikkan iti karne ti baboy. Ala, saanakon nga agbayag. Mabiit laeng, anakko. Adda itedko kenka. Ania dayta? Mabiit laeng, ha. Adtoy. Ania ngay dayta? Biblia. Itedko kenka tapno basaem. Ay, saanen, Tatang. Diak kasapulan dayta. Kukuayo lattan. Imparabakko daytoy karne ditoy, a. Agawidakon. Ne, nasapaka met a nagriing, lakay. Ay, ket wen a. Naikkak metten iti daton daydi nanang, isu a rugiakon ti agmula iti nateng. Mabiit lang ngarud, ta isaganak ti balonmo. Agawam. Ay, wen gayam, ania ngay ti immulam? Nateng a. Abangam manen ti talon da Tata Tomas? Wen, ta palawaak pay ti gardenko. Dakkel a gatad ti baboy nga indatonko ken ni Nanang. Ket mamatiak a mangted manen iti suerte kaniak ita a tawen. Apay a kasta a kanayon ti ibagbagam, lakay? Awan pay ti uray naminsan a nagyamanka iti Dios kadagiti bendision a naaw-awatmo. Daytaka manen! Naimbag kaniak ta kanayondak a pagsuertien ti inak. Sika ngay, kaanonto pagsuertiendaka dayta a Dios? Gumatangak man, pare. Oh, ania ti gatangem, mare? Sardinas koma. Apay a sardinas ti gatangem? Kunak man no dakkel ti bayad ti nateng nga inlako ti asawam. Talaga a dakkel a, pare. Ngem awanen ti nagbati, ta inggatangna met iti baboy nga indatonna iti nabayagen a pimmusay nga inana. Ania? Wen. Ay, parikutko ngarud ti asawak, pare. Apay met a ginastosna amin a kuartayo iti dayta a banag? Wen a, tapno pagtriplien kano daydi inana ti suertena. Sabali ngamin ti pammati ti asawak. Dina patien nga adda Dios a mangbinbendision iti trabahona. Ta ti ammona, ti inana a nabayagen a pimmusay ti mangmangted iti suertena. Ay, unayen dayta a pammati. Am-ammok ti ina ni Julio nga asawam. Relihiosa daydiay. Diak man ammo iti asawak, pare. Diak ammo no sadino ti nangal-alaanna iti ideana a ti inana a pimmusay ti mangmangted iti suerte kenkuana. Nagpigsa met ti tudo ken angin. Adda kadi typhoon ita, Karen? Awan met. Apay nga nakapigpigsa ti tudo? Kasanon dagiti mulak a nateng no kastoy? Ay na, imbes a sumanaoka dita, rugiam ketdin ti agkararag. A sapay koma ta saan a madadael dagiti mulam. Iti ania gapu nga agkararagak met? Apay, kabaelan ti Dios a pagsardengen ti tudo? Sige man, pagsardengenna man. Saludsodenka man met, Julio. Apay, kabaelan kadi met ti inam a pagsardengen ti tudo? No awan nasayaat nga ibaga, pumanawkan iti sangoanak. Baka no madangranka pay. Mano a kuarta ti ginastosmo para iti baboy nga indatonmo iti inam? Awanto payen ti nabati nga urnongtayo. Agraman toy balay, dimo pay mapatarimaan. Panagkunam kadi ket maragsakan daydi nanang iti kasta nga ar-aramidem? Awan ketdi ti ammom, a. Ammok ti ugali daydi nanang. Relihiosa. Ket sigurado a saan a maragsakan kadagita nga ar-aramidem. Agtalnaka man! Ay, maturogak pay. Ringennakto, inton agsardeng ti tudo. Agrubbuatakon a. Innak kitaen dagiti mulak ta awan metten tudona. Sige. Mangalaka iti kapote wenno payong, ta adda usarem no agtudo inton malem. Saanen. Ala ketdin. Mangalakan. Diak kasapulan dagita, Karen. Ti aramidem, agipapudotka iti kape, ken aglutoka iti pancake, tapno adda ikapek inton sumangpetak. Sige ngarud. Siakon ti makaammo. Innakon. Agan-annadka. Ne, naan-anoka? Apay a kasta ti langam a nagawid? Kumusta ngay dagiti mulam? Awanen. Ha? Aniat kayatmo a sawen? Nadadael dagiti nateng a mulak. Ania? Kasano pay ti biagtayo no kastoy? Sa pay awan nabati a kuartak. Ala, padasemto manen ti agmula. Mano a tawenen a naggargardinak, baket. Dakkel payen ti anakta, ngem agingga ita, awan latta met ti pagbaliwan ti biagtayo. Kalapaw latta met ti balaytayo. Kunakto met ngamin kenka, lakay. Saan a masapul a gumatangka iti baboy nga idatonmo iti daydi inam tapno laeng agsuerteka. Saan a maragsakan ti Dios no kasta ti aramidmo. Uray daydi nanang, saan a maragsakan iti kasta nga ar-aramidem. Baket? Agpanunotka koma, lakay. Libre laeng met ti agkararag. Libre laeng ti kumamang iti Dios. Saan a masapul nga aggastoska iti dakkel. Naumakon iti kastoy a panagbiag, baket. Diakon maanusan. Uray makatiambaak iti nateng a mulak, awan pakakitaanna. Ay. Dayta koma ti agbalin nga adal kenka, lakay. Agbalbaliwka koman. Ne, mayat ti isemmo ita a, lakay. Naglag-an ngamin ti riknak, baket. Inaramidmo kadi ti imbagak nga aramidem? Wen, nagkararagak idi rabii. Nasayaat no kasta. Ket sadino ngay ti papanam? Innak agmula, a. Saankan nga agparte iti baboy sakbay nga agmulaka? Saanen. Apay koma nga aggastosak iti dakkel a gatad no libre laeng ti agkararag ken kumamang iti Dios, baket? Ammok nga isu met ti kayat ni Nana nga aramidek. Sumurotak kadakayo diay simbahan inton makimisakayo. Ha? Wen, kasta ti aramidek, baket. Makimisaak tapno maam-ammok a naimbag ti Dios. Awan sabali a pagdayawan no di ti Dios laeng, ta isu ti nangparsua kadatayo. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Charlotte Celo. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jonar Ributaso. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyamankami ti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.